telepon. Lumayan susah karena nggak ada yang bantu, jadi pegang kamera sendiri, chopper baut sendiri, jadi agak rumit, mohon dimaklumi. Ini adalah cara copot LCD touchscreen, pasang. Sudah mulai terbuka ya, akhirnya copot juga. Pelan-pelan keluarkan ilmu kadidayaan Anda ya. Kelihatan. Copot kuncinya. Tarik ke bawah. Sedikit. Bukan sulap, bukan sihir, sudah kebongkar. Ini belakangnya, itu belakangnya. Ini dalamannya.
Perlunya ini saya mau benerin slot SIM atau SIM card readernya. Ini nggak kebaca awalnya SIM card readernya, ternyata cuman ininya lepas. Lepas kan, tinggal dipasang lagi. Pasang kartu. Nyalakan, cek. Ini kartu buat ngetes aja, nggak ada jaringannya. Udah kebaca. Alhamdulillah. Sekian, terima kasih tutorial dari Siliwangi Sel.